Di sela-sela kebahagiaan itu, Indah ingin mengatakan pada Indra siapa dirinya yang sebenarnya karena ia tak ingin Indra larut dalam kesedihan yang amat panjang. Tibalah di suatu malam ketika bulan purnama, Indah berdiri di bawah pohon beringin. Rambutnya tertiup angin malam. "Kau menjaga tempat ini dengan baik, Indra," kata wanita itu. "Pohon ini menyukai kehadiranmu, Indra. Kalau begitu, mungkin kau juga menyukainya," jawab Indra pelan. Indah menatapnya lama, matanya berkilau lembut. "Mungkin," katanya lirih, "tapi ada hal yang tak bisa kau mengerti tentang tempat ini, dan juga tentang aku." Malam itu angin bertiup, daun-daun beringin bergoyang tertiup angin. Indra hendak bertanya, tapi Indah sudah melangkah mundur perlahan ke arah pohon, dan dalam sekejap kabut tipis turun menutupi sekeliling mereka. Ketika kabut menghilang, Indah pun tak ada di sana. Indra berdiri lama di bawah pohon itu, memandangi beringin yang menjulang seperti bayangan hitam. Dari sela akar, samar-samar terdengar suara lembut memanggil namanya. Keesokan paginya, kabut masih menyelimuti kebun. Indra duduk di depan gubuknya, memandangi pohon beringin yang kini tampak lebih besar dari biasanya. Hatinya gelisah, semalam ia yakin melihat Indah menghilang begitu saja, seolah diserap oleh kabut. Tapi saat ia menyentuh tanah di bawah pohon, masih terasa hangat, seperti baru saja ada seseorang berdiri di sana. Hari-hari berikutnya Indah tak muncul. Malam-malam Indra terasa sepi. Ia bekerja di kebun dengan pikiran melayang, selalu menatap ke arah sungai tempat mereka pertama kali bertemu. Hingga suatu malam saat bulan separuh di langit, suara lembut kembali terdengar dari arah pohon beringin itu. "Indra!" Ia menoleh cepat. Di bawah beringin itu, Indah berdiri dengan gaun kuningnya, namun sederhana. Rambutnya tergerai diterpa angin. Wajahnya tetap cantik, tapi matanya kali ini tampak sedih. "Kemana saja kau? Aku mencarimu setiap malam," kata Indra, hampir berlari menghampiri. "Aku harus pergi sebentar," jawab Indah lirih. "Ada hal yang harus kubicarakan dengan keluargaku." Indra mengerutkan kening. "Keluargamu di desa sebelah?" Indah menunduk. "Bukan Indra, tapi di alamku." Kalimat itu membuat Indra terkejut. "Alammu?" Indah menatapnya pelan. "Aku tidak seharusnya ada di sini terlalu lama, tapi aku senang bisa mengenalmu, Indra." Indra diam. Angin terasa berhenti. Hanya suara daun beringin berdesir seperti bisikan lembut yang tak bisa dipahami. "Indah, kau siapa sebenarnya?" Wanita itu tersenyum. "Aku penunggu pohon ini. Sudah lama sekali aku di sini. Dulu aku manusia, sama sepertimu. Saat itu kami berkebun di sini, kebun ayah dan ibuku di sana, di jalan yang kita lalui di malam itu. Di sini dulunya ramai orang-orang bertani. Hingga suatu malam, ada saudagar kaya dari desa sebelah yang ingin melamarku. Tetapi aku tidak mau karena saat itu aku punya kekasih. Lalu aku putuskan lari dari rumah. Aku sembunyi di akar-akar pohon beringin ini. Hingga malam itu, aku bersumpah untuk meninggalkan dunia ini hidup atau mati. Lalu seorang kakek datang menghampiriku. Setelah kami berbincang sedikit, lalu aku mengikuti kakek itu, tinggal di alamnya, alam jin. Maaf Indra, aku sudah bukan lagi manusia. Aku telah menjadi lelembut yang menjaga hutan ini." Indra menunduk. Dadanya terasa sesak, tapi matanya tak bisa berpaling darinya. "Tapi, kamu bisa menjadi manusia lagi kan? Aku ingin bersamamu, Indah. Dan kamu..." "Aku hidup di antara dua dunia. Aku tidak seharusnya jatuh cinta lagi. Tapi setiap malam, saat aku datang menemanimu, aku merasa seperti manusia kembali." Air mata menggenang di mata Indra. Ia menatap Indah lama, mencoba memahami kenyataan yang tak mungkin. "Kalau begitu, biarlah aku yang datang ke alammu. Aku tidak peduli. Aku ingin bersamamu." Indah menggenggam tangannya, namun kulitnya terasa dingin seperti embun. "Tidak Indra, kau tak tahu apa yang kau ucapkan. Alam kami tidak memberi restu. Tetua kami sudah tahu tentang kita. Mereka marah dan melarangku datang lagi karena aku punya sumpah dulu." Dari arah beringin terdengar suara lirih seperti seruan jauh. Angin bertiup kencang, dedaunan berputar, dan dari balik pohon muncul bayangan hitam berwujud kabut, tinggi dan tak berwajah. Suaranya berat seperti gemuruh petir jauh. "Indah, kau melanggar batas dunia," kata suara itu menggema. "Ampun kek, aku hanya ingin bertemu dengannya sekali lagi." "Kau telah mencemari batas," kata sosok itu menggema. "Manusia dan penunggu tak boleh bersatu. Jika terus bersama, keseimbangan akan hancur. Dulu, kau adalah manusia sama sepertinya. Karena kau punya sumpah, kau harus menaatinya." Indra ingin berbicara, tapi tenggorokannya seperti tersumbat. Tanah di bawahnya bergetar.
Pohon beringin mengeluarkan cahaya samar hijau kekuningan seperti napas makhluk hidup. Indah menoleh kepadanya. Air matanya mengalir di pipinya. "Indra, dengarkan aku." Suaranya bergetar. "Aku tidak akan bisa datang lagi setelah malam ini. Tapi, aku ingin kau tahu, cinta yang kutinggalkan tidak akan mati. Ia akan tinggal di pohon ini, di setiap hembusan angin yang lewat di kebunmu." Indra menggenggam tangan Indah semakin erat. Jari-jarinya perlahan menembus udara. Tubuh Indah mulai berubah tembus cahaya, terterpa cahaya bulan yang memudar. "Jangan pergi, Indah, aku mohon. Aku harus. Alamku memanggilku pulang." Suara angin berubah menjadi nyanyian aneh, seperti seruling dari dunia lain. Indah tersenyum, matanya penuh cinta. "Jagalah tempat ini, Indra. Pohon ini akan menjadi jembatan antara dunia kita. Saat angin membawa wangi melati, percayalah, aku datang menemuimu." Dan dalam sekejap, tubuh Indah larut menjadi kabut putih, menyatu dengan beringin yang bergeming di bawah cahaya bulan. Hanya harum melati yang tertinggal, menenangkan tapi menusuk dada. Indra terdiam lama. Ia duduk di bawah pohon itu hingga fajar. Saat matahari terbit, embun menetes di dahinya, dan dari sela akar beringin muncul bunga melati kecil satu-satunya yang tumbuh di sana. Sejak hari itu, Indra tetap merawat kebunnya. Jagungnya tumbuh subur, seolah alam memberi restu. Tapi setiap malam, ia masih duduk di depan gubuk, menatap pohon beringin. Agang ia merasa angin bertiup lembut dari arah sungai, membawa aroma melati dan suara yang berbisik lirih memanggil namanya, "Indra." Dan ia tahu, itu bukan hanya angin, itu cinta yang tak mati, cinta yang menyeberangi dua dunia. Bertahun-tahun kemudian, ketika Indra sudah menua, penduduk desa sering melihat sosok perempuan duduk di bawah beringin setiap malam bulan purnama. Wajahnya teduh, rambutnya panjang, dan di tangannya selalu ada setangkai melati putih. Beberapa orang berkata, itu penunggu kebun. Ada yang melihat dua sosok duduk berdampingan di bawah cahaya bulan, seorang pria tua dan wanita cantik bergaun kuning. Mereka hanya diam, menatap ladang jagung yang berayun diterpa angin, seolah waktu tak lagi memisahkan mereka. Dan dari jauh, samar terdengar bisikan lembut yang menembus angin malam. Cinta tak selalu hidup di dunia yang sama, tapi jiwa yang tulus akan selalu menemukan jalannya ketika kembali pulang. Kisah ini hanyalah sebuah cerita yang aku dapatkan dari seorang sahabat yang tinggal sekampung denganku. Jadi cerita ini aku merasa seperti cerita masa lalu. Ku abadikan di sini. Sampai jumpa di kisah atau cerita horor selanjutnya. Dadah.